Anta arnam nangraidunbomsi insum ta kethithedet chot nalo. Neliphan ta hile pen nang-apji pu. Neli ta hem pen batai kethom lo kekat na. La Assam Police atumsi nang-apji pu. Lo ke lo nelisi pule. Nelisi pi arlo kedo abang. Advisor lo nelisi pu ke ante. Laso J I Kathar pu report kapele ha government aphan. Amat neli ha India government along damsi report chipidamlo. Ladak ason ke kali pu. Ansi neliphan non neli kejui phun long ke ha, kejui bong long ke non. Pupe ason neliphan apithiji pu halatum ta. Ako non ta nerlen ojilang, latum ke theklonglo, netum APHLC atum aphan ke. Netum la ta chere nangkok. Lasi non ke pidingde pen pudetlo. Dak ta law isi do, dak la ta non porhe sita apor avedetpo, laso a-law ta dolang. Ilitum aphan law kaselam ke dopiklo itum aphan nangkeraiji aphan. Seta halabangso a-law hedi akam klem-i-edet titilo ilitum aphan. Lasi non nelitum atumi het ta labangso alam chethanlo Diphu Club along. Nanglitum kadokave aphan nanghang-hedetlo, athema sok ke-e kachingkhanlo kadokave ta. Lapusi nanghang-hedet. Lapen aningkanvang ke ilitum Paipai ingkoi arnisi ilitum procession kedo titi. Seta non ke theklonglo Paipai ingkoi anta sok ke-e ketangtedetji lang bon. Lapusi a-date abang netum larchotji mene, nanglitum kadokave ta ako vangthu nangji halabangso arni. Lapen ilitum procession do peme nangji. Lapen lam ta chethan peme nangji. Itum la Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan, itum kachesongji aphan, ilitum klemvek nangji. Non kachesong nangji ke ilitum ahotur ke Bongo Sena pen Bihar Sena. Anut kaprek kali lake. BJP ke lake Bongo Sena, Bihar Sena, lapen hala Marwari Sena atum arisim chot anat lake. Tuliram Ronghang ta alanglitum arisim chot anat. Kongkang. Akongkang lake. Arisim. Yo. Lahelo. Lasi laso alam chini nangji. Monit atum chini kolo. Chini nangji. Lapen labangso non kacheplangtang ateng kapacheplangpledetji aphan ke non council election dopo, itum APHLC aphan nangpehai laple tik ke lake ili. Lasi non abangke itum jongsi labangso amen than nangji latum aphan pulo tangte APHLC aphan pahai nangkokpo don marli do. Non Tuliram hai-elo kente. Bihari atum along dampo, eviction klemkle pu dei, ningje damlepo, itum misa prosar, misa propaganda pu ningje damlepo, lake video along theklonglo ke dei. Nangtum amen nangthanthe komatlo nangpu ke pupo. Karbi along ako la lam than damlo pote hopu ke netum PGR kachesong aphan ke 100% lo, kachingvailo, haladak SGB amen dak kethanlo, lapen lo ke lolo pu. Karbi along damte lason loksi nangtum aphan nangsalaklo lake. Klemklelo lake. Dei. Klemklelo pulo tangte ilitum khei longri longpat keraikomji aphan lapen kapachingthurji aphansi EM, CEM, MP, MLA ke kepamanlo don marli atum. Dei, kesalak ke nangphaki nangpo aphan kalilo. Laso apotsi non ke nanglitum ta lulelo, ba ilitum ta lulelo, resetlo apotsi non abangke BJP aphan itum paremvek nangpo. Paremdetsi APHLC aphan jongsi pehailo pulo tangte amen kangthan